Abasebenzi baseSibanye babeke lonke ithemba labo kwintlanganiso ekulindeke ukuba ihlale ngolwesine. Seqenqeleke iinyanga ezintathu, oko abasebenzi balomgodi babeka phantsi izixhobo zokusebenza bebanga imivuzo engcono. Kwesi sithuba abayifumani nemivuzo yabo nanjengoko umqeshi enomthetho ka-no work no pay. Abasebenzi abaphantsi kwemibutho iAMKU neNUMBATHI ababuyeli emsebenzini de bonyuselwe imivuzo ngewaka leerandi. Akanokwazi ukuthi uMinister wezimbiwa kuthi kukhona abasebenzi behleli iinyanga ezingaka kodwa ukhona athulwa ngathi akekho. Umqashi wethu kunye norhulumente ophethe eMzantsi waSouth Africa balala ngengubenye. Akakwazi ukuthi upresident weli lizwe akube isikhokhele thina ahambe ayobhiyozela irally engayisombululanga isolution apha eSibanye. Sifuna R1,000. Kwiveke ephelileyo umgodi iSibanye walikhupha latsola elokokuba awuzugoba uphondo kumabango emibutho yabasebenzi ngelithi oko kungathibaza ushishino lwalo mgodi. Onke amehlo abasebenzi athe ntsho kwintlanganiso eza kubanjwa ngolwesine.